Koṃeañ kapook eō im ij pojak. Ñe eṃṃan ami alwōj, ñe eṃṃan ami alwōj im ejjab ṃakūtkūt, jouj im kwaḷọk ilo kakōḷḷe. Ña ej Papilina, ej jañin lukkuun ḷap eṇ. Kwōn baj kapook eō, ij pojak tok. Ña wōt ij jān iuṇi koṃ iaan aolep. Ekwe, ñe eṃṃakūtkūt jouj im letok kakōḷḷe. Bwe ñan kōṃanṃan ḷọk jidik ke jerbal kaṇe an NTA bwe kiiō āinwōt ebōlen nana. Ebuñin, ekwe, wōt ṇe aṃ kōnnaan ḷe, kwōnaaj lo, ñan ikōn eḷap e. Aḷe. Ḷe, kwōj jab ba jidik ḷe. Ñan aolep ro rej call tok, jouj im jab call tok ilo Messenger bwe ña jeḷā. Koṃeañ baj call, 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 ikōn. Jab call tok bwe eutirej kōj alwōj. Ear jar ke rej call tok ña juon ej kōmmatōr eō. Aṃ naaj ba? Jouj im jab call tok, jab call tok, jab call tok. Jar ke rej call tok Messenger. Koṃ jab call tok bwe utirej kōj alwōj e program ña me. Iọkwe ñan utirej, ñe kwōpād jeṇe. Jouj im kwaḷọk kakōḷḷe, ñe enana an iwōj kwōn ba. Eṃṃan. Jouj im aolep ro rej alwōj ilo live ṇe, jouj im jab call ilo Messenger. Jouj im alwōj wōt. Ekwe, im ñan pojak lowaan ṃweo kiiō. Lukkuun wōt jekōṇaan jān president kab officer ro jet, rikaki im aolep. Ak im ñan pojak. Man U ṇe an jota in. Elōñ aolep board of director elōñ aer. Kōjeañ ṃōk. Ekwe jej aikuj kōttar ṃaṃa iaḷ ro rej bwe jen lale. Bwe kiiō aolep, im ña kar wiaki aolep uniform ko an aolep board of director. Ekwe. Kōttar wōt. Alikkar ke jen bar jepḷaak tok bwe. Ij lale ṃōk uniform an juon iaan board of director. Ak jab. Jaṃōk, koṃōk. Tue men. Tue ṃōṇa. Tue ṃōṇa. Kwe, koṃi ej ḷapḷọk. Jab ṃakūtkūt, jab ba kwōn kōnnaan jeṃ. 2, like. Ebar tok ilo ijo. Ṃōñā, ṃōñā ko. Ate tōttō. Test, test, test. Jaje rej jañin bōktok. Jera ke. Jajimi, ewōr jajimi, epād ippān juon iaan ri-tōl raṇ ad ñan Kwōjarjar. Abo. Rej ba candy. Eo bar jepḷaaktok ñan likao ro an Wōnṃañ. Tata, ej iien aṃ deḷọñ. Ekwe, bōlen koṃ enaaj bar alwōj ilo ḷọk in jejjo minit in kiiō. Kwe kōṇaan ejjir bwe. Kwōj jañin bar kōpeḷḷọk eo. E? Kōmij mej. O. Kwe ṃōk, eban. Aita. Iññā kaḷ. Eṃṃan Junior Mien Kaija an Utrōk, kōṃṃan, kwōlōñ aṃ jako kiiō, ej kar kwe kwōj live ilo Alaka. Kwe ṃōk jibwe jo. Ete awa jān ippa ṃōṇōṇō. 8. O, Marshall time, 8. 9. Ijjo ko. Eo, epeḷḷọk. Tata, kwōn live in aṃ bwe kwō jab alwōj bwe kwōn ijjeḷọk. Eṃṃan, live ṇe enaaj jepḷaaktok jān eñe iien program. Ak bōlen ej iien aō pojak kiiō. Rejelina iọkwe eok. Ḷeo an music epād jake āinwōt. Eṃṃan, lewōj iọkwe ñan Utrōk. Jouj im jab ebbōkḷọk jān jañin bwe batok eo reṃṃan kaṇe iṃaan. Eṃṃan. Ñan aolep ro rej ṃōṇōṇō in continue live ṇe, Cash App tok bwe emaat cash power kiiō. Emaat ñan ro raar jab letok kuṇaer ñan etan. Dān ko, eṃṃan letok Cash App eo ami ñan jar ke. Kiin ameañ wi ice cream. Eṃṃan, lewōj kaṃṃoolol, lewōj kaṃṃoolol. 25 cent wiwi. Kaṇe? Ita? Ej jañin maat raan, kōm itōn picnic, koṃeañ bar letok. Ejiṃwe, elukkuun jejjet aṃ ba. Ñe enaaj kar itok green onion, warrar. Yummy. Ekwe, jeraaṃṃan ñan aolep ro me emōj aer tōpar lowaan live ṇe bwe kiiō. Eḷap an eṃṃan. Eñṇe, waanjoñak eo ṇe cruise eṃōj an deḷọñtok. Ebolina, ijeḷā ke unin aṃ kōnnaan etan Kweijal. Ekwe. Live eo jān lowaan ṃōn jar e. Jeraaṃṃan ñan aolep. Utrōk iọkwe. Brother PJ, lewōj iọkwe ñan ibae ṇe. Ha? Ekar, ej kab ri eo ikiō. Eṃṃan, alikkar ke jen bar jepḷaaktok ijin program.